Faatalofa atu i le mamalu tele o le tatou atunuu. Ia, o le tatou faasalalauga tuusao lea o lea ua tuuina atu i inei i le maota lenei a le Multi-Purpose Gym i inei i Tuanaimato. O lea o le a faamoemoe e tauaofia ai ia le faamoemoe i le aso a taeao le fonotaga a le Palemene, aemaise foi o lea e taoto lua le seuga. O lea foi o le a faatino ai ma tulaga e pei ona i ai ia faatautoga a le Afioga i le Palemia ma le The device is too hot. Ia. E ese foi le matagofie o le tulaga e pei ona maimoa ma silasila mai ai. Ia. Nofoaga lenei o lea o le a faamoemoe e faatino ai ia le faatautoga i le aso a taeao. Matagofie ma e lelei ona tapenaina. Faamoemoe e pei ona galulue ai le Ofisa o le Fono. Mo le faamoemoe i le aso a taeao. Ia. Nofoaga lenei o lea o le a faatauto ai ia le Palemia fou. Faatauto ai le Kapeneta i le aso a taeao pei ona maimoa ma silasila mai ai. Ia. Pei ona silafia o lea na saunoa le Ofisa o le Fono, ia, le Failautusi o le Ofisa o le Fono e taoto lua le seuga i le aso a taeao e pei ona i ai le faamoemoe o lea o le a faatinoina. O le a e le gata o le sauniga faale-Malo, ia ae faapea foi ia le faatautoina o le Palemia fou, ia ma le Paeaiga lona 18. Ia, lea o le a faamoemoe faataunuuina i le aso a taeao le Kapeneta, ia aemaise foi o sui usufono mamalu uma lava o itumalo e 51. Lea o le a faamoemoe mo le aso a taeao. Fai si tumu, fai si tumu o le tulaga lea e pei ona faamaonia mai o lea o le a faatinoina i le aso a taeao. O le faamatalaga mai le nisi o le aufaigaluega o le Ofisa o le Fono, o le a faapena ona i ai ia le toatele, toatele o itumalo eseese. I fafo atu ia o le fale lenei, lea o lo o i ai ia fale tapoleni, lea ua maea tapena ma saunia. Faatino i le aso. Ua i ai ia fale tapoleni i itu uma ia e lua e faamoemoe e faaaoga e le mamalu o le atunuu i latou o autovaa mai. I le polokalame lea e faataatia mai o le aso a taeao e amata i le sauniga lotu faale-Malo, ia ona faapena lea ona faatino ia le filifilia e le Ofisa o le Failautusi o le Kapeneta o le fofogaina e le gata o le Palemia, ia ae faapea foi ia faamoemoe o le mamalu o le Kapeneta. Ia ona toai taunuu lea lea o le Ao o le Malo ma faatino foi ia vaega masani e pei ona i ai le tulai faaaloalo a leoleo. Ia maea ona faatauto loa la lea o le Palemia fou, ia, ma le faigamalo aemaise sui usufono mamalu uma. o itumalo e 51 lea e faamoemoe o le a faatauto i le aso a taeao. O le isi itu mataina o lea o le a molimauina o lea e maua faamatalaga o le a faatauto ai foi ma Minisita Lagolago. E le gata o Minisita, o Afioga Minisita, ia faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Matagofie ia o le tapenaga lea ua i ai. Atonu o le aso a taeao se aso o le a sili atu ona toafimalie ia ma matagofie maimoaga a le atunuu. O lo o tapu ona faatino ni live i le aso a taeao seivagana ai ia le auaunaga ma fesootaiga ia e pei ona i ai le 2AP le siufofoga o Samoa. Lea o le a latou le masani ona latou faasalalauina tuusao ia faamoemoe nei o le fonotaga a le Palemene, o lea o le a auina atu ai ia, ia a o le a tulimatai mai foi le aso a taeao ma le faamoemoe mo le tuuina atu o vaega uma. Ia ae o lau mai mo le silasila mai lena, o le nofoaga lena e afifio ai Minisita o ia ma le gata o le Palemia, o Kapeneta, ia faapea foi ia sui uma o itumalo e 51 lea o le a faamoemoe i le aso a taeao. O le vaega atu lea e le pei ona e maimoa ma e silasila mai i ai avanoa i tua atu o nofoa na, o i ina lea o le a faataunuu.